Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Уажәы иааркьаҿны иахьа ҳаззааҭгыло ахҭыс хадақәа ртәы. Ҳтәыла авиациа амаҵ азызуа аспециалистцәа рхыԥхьаӡара аизырҳаразы Россотрудничество иазоунажьит 32 ҭыԥ Аԥсны аекономика министрра иҟанаҵаз ажәалагала инақәыршәаны. Аҟәа аиааира мҩаду аҿы азыргылара иацырҵаз ахыбра, уи ааигәа инхо анхацәа апроблема рызцәырнагеит. Азҵаара ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Иаарласны адырраҭара ҿыц Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Апроект еиҿкаауп Аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра анапхгареи акультура министрреи раԥшьгарала. Ареспубликатә унитартә наплакы Амшын Еиқәа-фымцамч аԥкарақәа рзы аграфик ҿыц шьақәнаргылеит. Уи зыхҟьо Урыстәылантәи иҳауаз афымца лашара еиҳа иахьмаҷхаз. Ҳазҭоу ашықәс актәи амзазы уи 250 миллион киловатт-сааҭ ыҟазҭгьы, ари амзазы еиҵахеит 190 миллион киловатт-сааҭ рҟынӡа. Убри аан уахыки-ҽнаки ареспубликаҿы инырхуеит 11 миллион киловатт-сааҭ. Аграфик ҿыц алагалоуп Егрытәи афымца станциа аҟынтә иаауа ацәаҳәақәа рзы. Уи зыхҟьо Џьвартәи аӡҭачы акырӡа иахьмаҷхаз ауп. Амшын Еиқәа-фымцамч излаанацҳауа ала, ареспублика ахәҭақәак рҟны уахыки-ҽнаки 7 сааҭк рҟынӡа алашара ҟамлар алшоит. Ареспублика афымца лашарала аиқәыршәараҿы аԥкарақәа рзы график ҿыц алагалара инамаданы атәыла агәабзиарахьчара министр Едуард Быҭәба араионтәи ақалақьтәи хәышәтәырҭақәа рҳақьым хадацәа дрыҿцәажәеит. Дара иҟоу аҭагылазаашьа иеилдыркааит. Ирҳәеит, ахәышәтәырҭақәа зегьы адизельтә генераторқәа рыла ишеиқәыршәо. Уи иалнаршоит амедицинатә усбарҭақәа атәылауаа рзы ихымԥадатәиу амаҵзурақәа ркомплекс амҩаԥгара. Аминистр адҵа ҟаиҵеит есыҽны ахәышәтәырҭақәа русура аиҿкаашьазы адырра ирҭаларц. Аԥсны аекономика аминистрра иҟанаҵаз ажәалагала инақәыршәаны Россотрудничество граждантә авиациа ахырхарҭала Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ирҭаларц зҭаху аҿар 32 ҭыԥ рзалнахт. Дара рҵара анхдыркәшалак ашьҭахь аусура ихынҳәыроуп Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза ашҟа. Ҳаԥхьаҟа иазгәаҭоуп ари абаӷәаза аусура аларгара. Ари азҵаара аӡбараҿы ацхыраара ҟанаҵоит Урыстәыла. Атема иацылҵоит Шьазина Ҳанагәыԥҳа. Ҳтәыла авиациа амаҵ азызуа аспециалистцәа рхыԥхьаӡара аизырҳаразы ареспублика аекономика министрра иҟанаҵаз ажәалагала инақәыршәаны Россотрудничество Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рҿы Аԥснытәи аҿар хықәкылатәи 32 квота рзалнахит. Арҭ аҵараиурҭақәа рҟны аҵара зҵарц зылшо авиациа иатәу азанааҭ ылызхуа роуп, иҳәеит Аԥсны иҟоу Россотрудничество анапхгаҩы Дмитри Федотов. Убри анаҩсгьы аҵараиурҭақәа ирҭало иалырхыр рылшоит абакалавр ахырхарҭа еиԥш амагистратурагьы. Что касается специальности, то у нас, смотрите, получается так. Это технология транспортных процессов, аэронавигация, потом техническая эксплуатация транспортного оборудования, радиооборудования, обслуживание летательных аппаратов, техническое обслуживание и ремонт автомобильного транспорта. Но вот я думаю, что это будет важно в том числе. То есть это не значит, что для Росавиации мы готовим только технарей. У нас здесь также есть экономико-бухгалтерский учет, есть эксплуатация аэропортов, экономика просто и юриспруденция. Это все тоже касается гражданской авиации. Дмитри Федотов иара убасгьы дазааҭгылеит Аԥснытәи аҿар ироуа азанааҭқәа ртәы. Зегьы иреиҳаны аквотақәа аԥсуа абитуриентцәа рзы иалнахт Москватәи аҳәынҭқарратә техникатә университет. Уи иҭало рзы иҟоуп хәҭыԥк, дара аҵара рҵалоит абакалавр асистемала. На сегодняшний момент у нас, например, по направлению аэронавигация есть только Санкт-Петербургский государственный университет и есть Ульяновский институт имени главного маршала авиации Бугаева. Конкретно вот в эти вузы у нас есть по две квоты на каждый вуз. А что касается остальных, то там у нас где-то по две, по три квоты, где-то одна квота. И вот, например, на такие, как обслуживание летательных аппаратов, техническое обслуживание и ремонт автомобильного транспорта и экономико-бухгалтерский учет, и летная эксплуатация летательных аппаратов, это у нас среднепрофессиональное образование. То есть это там, где колледжи. Это не университет. Дмитри Федотов иажәақәа рыла, абитуриентцәа анкета ахарҭәаараан ауадаҩрақәа рызцәырҵыр, Россотрудничество ахаҭарнакцәа азыхиоуп урҭ ацхыраара рыҭара. Аҵараиурҭақәа рҭаларазы ашәҟәқәа анеиқәдыршәалак анаҩс, абитуриентцәа атест аҳасабала агәаҭара иахысуеит. Убри ашьҭахь ауп ироуз абаллқәа рыла аҵараиурҭа иаднакылаз рыхьӡқәа анеилкаахо. Иҳәатәуп, аҵарахьы ицо рарзаҳалқәа рыдкылара ишалагахьоу, иахьазы урҭ рхыԥхьаӡара 90-ҩык иреиҳауп. Арзаҳалқәа рыдкылара хыркәшахоит ҳазҭоу ашықәс жәабран 20 рзы. Аҳаирпланқәа аус рыдызуло аспециалистцәа азыҟарҵоит Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза ашҟа аусура ихынҳәырц азы. Араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшаны абаӷәаза аусура аларгара азгәаҭоуп Урыстәыла ацхыраарала. Аԥсуа ԥырҩы Аинар Оҭырба дԥыруеит аибашьыгатә ҳаираплан ала. Аԥырҩы изанааҭ ала аҵара далгеит 2013 шықәса рзы. Убри аахыс араҟа арра маҵзура дахысуеит. Аҵара ҳанҭалоз, нас зегь реиҳа уззааҭгылаша математика, физика аганахь, нас абаҩрҵәыра, агәабзиара ада ансаҳауа аллара иауӡом, ажәакала, иаркьаҿны иуҳәозар. Насгьы уи зегьы уҵот, иԥсизымҵо акгьы аӡам, аха зегь реиҳа ицәгьоу абри апрактикаҿы уаннеилак уазыҟаҵоуп ахәшьара хәба ҳәа. Абри апрактикаҿы уаннеилак, абри перегрузка ҳәа зпонятие ҳамоу, абри иԥсорганизм иахьыз азеилымкаауа, аахаӷәӷәа иуоуп. Убри уаиааироуп, уацәымшәароуп, изықәнаго еиԥш уацныҟәароуп. Раԥхьаӡа саныԥыруаз 10 шықәса сҟалҵон. Аинар Оҭырба иҳәеит ари аус аҿы адыррақәа реизырҳара есымша ишаҭаху. Ҳаирбаӷәаза аартра азыҳәан аквотақәагьы иҟарҵаз, уигьы иахәҭоу усуп, иаҭахуп, аха уигьы изықәнаго еиԥш иацныҟәароуп, аҵараиурҭа ашҟа ишьҭтәуп, ауаа хәышықәса иӡымкәа аҵара ҵаны иаароуп. Убри ҳара ҳаԥсадгьыл азыҳәан даара иҳахәаша усуп. Избанзар, абыржәы Урыстәыла зегь реиҳа иаҳзааигәоу ҳгәылацәа ҳгозар, ҿырԥштәыс, 1800-ҩык аԥырҩцәа аграждантә авиациа ҳазҿу ирызхаӡом иахьатәи аамҭазы. Адунеи зегьы убри урысшәала уҳәозар дефицит ҳәа иаау, аԥырҩцәа рганахьала адунеи зегьы убри рзы адефицит рымоуп. Убри азоуп аԥырҩы изанааҭ иара ицәгьоуп ҳәарадагьы, аха абри аграждантә авиациа ҳгозар, руалафахәыгьы даараӡа еиҳауп ҳара ҳтәы аҵкьыс. Сынтәа аҵарахьы Урыстәылаҟа ирышьҭоу аҿар азанааҭтә дырра анроулак ашьҭахь, Аԥсныҟа ихынҳәуеит аҳаиртә баӷәазаҟны аусуразы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, афымца лашара ахьдырцәаз инамаданы ҳефир еиԥҟьеит, аҭамзаара шьҭаҳҵоит, иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аҟәа ақалақь, Аиааира 28 мҩаду аҿы инхо гәыԥҩык ауааԥсыра ҳредакциахь адырра ҟарҵеит, рҿаԥхьа идыргыло ахыбра проблема шрызцәырнагаз. Иарбан проблемоу, насгьы уи ӡбашьас иамоу атәы ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Ажәытә архитектуратә хаҿра змоу аҩнаҿы иахьазы инхоит ԥшьҭаацәарак, рхы рдыруазар, ара инхон, ара иагьҭаҩуп, аха иахьазы иашшуеит, избанзар, рыҩнаҿаԥхьа иҟаз аргылара аихагылақәа ацҵара иалагеит. Дара ражәақәа рыла, уи иахҟьаны рыҩны ашәшьыра иҵахоит. Я проживаю здесь с 1944 года, как родилась. Здесь бывает мой брат, это его квартира тоже. И племянницы. Но они приезжают, уезжают. Постоянно живу я. Эти окна из моей квартиры. Это единственные окна этой квартиры. Если тут будет построено здание, значит, к нам свет проходить не будет. Конечно, мы не хотим, чтобы строили второй и третий этаж. Они бы хотели, чтобы у них перед окнами построили второй, третий этаж. Пусть они подумают. Ашҭаҿы аҵеџь иҟоуп, аҭыԥантәи анхацәа иазгәарҭоит рыҩны иара усгьы ацәаакыра шамоу, уажәы аргылара иҵегьы ишьҭырхыр, зынӡа аҭагылазаашьа шеицәахо. Как раз вот эта половинка, которая будет полностью закрыта от солнца, очень там сыро, живёт многодетная семья, пятеро детей, старшей девочке 16 лет, а младшая вот сейчас родилась, ещё годика нету, даже полгода нет. Ну, вот какие-то проблемы, они вывезли ребёнка сейчас в Россию на лечение. Вот они сушат и матрасы вытащили, подушки, потому что очень-очень сыро. Анхацәа идырҵабыргуеит аԥшәмацәа дара рыдгьыл аҿы аргылара ишацырҵо, аха хыхьтәи аихагылақәа ирықәшаҳаҭӡам. Изначально это был маленький павильончик, маленький торговый объект, маленький магазинчик. Мы согласны, мы уже смирились. Вот стоит одноэтажно, оно нам практически не мешало. Солнце попадает нормально, попадало на дом. По документам написано: надстройка второго этажа и мансарды торгового объекта. Не спросили, не подошли. Единственные окна, куда попадает солнце, они будут сейчас закрыты. Как нам жить потом? А вот соседка, вот видите окна, это Аделия Абас оглы. Это дом, памятник архитектуры её. И мы знаем, что рядом с памятником архитектуры вот таких вот торговых комплексов нельзя строить. Аҩнаҿы инхо аҭаацәарақәа Аҟәа ақалақь ахадарахь ашәҟәы рҩит аргылара азин ԥшьаҭа ахьынӡамоу аилкааразы. Первоначально, естественно, мы обратились в администрацию нашего города, к Эшба Беслану Фёдоровичу. Правда, они быстро, оперативно дали ответ, и вот у нас он на руках, где написано, что они получили разрешение в полном соответствии с градостроительными, санитарными и пожарными нормами. Ещё мы написали прокурору коллективное тоже, чтобы именно прокуратура разобралась в законности этих разрешительных документов. Скажите, пожалуйста, а вы самими вот хозяевами постройки разговаривали? Они к нам не подходят. Аргылара знапы алаку аҭаацәа рхаҭарнак телефонла ҳаҽлымаҳдеит, лара акамерахь ацәажәара мап лкит, аха илҳәеит ари аҩнаҿы инхо аҭаацәа ацхыраара шырзыҟарҵо, ишыԥсахыз ахыб ашҭа аҟынтәи агәамсам амашьына дуқәа рыла ишықәгаз. Лара аргылараҿы аилагарақәа ыҟоуп ҳәа анхацәа ирҳәо дақәшаҳаҭӡам. Адокументқәа зегьы еиқәшәоуп, азин еилаҳгаӡом ҳәа азгәалҭоит. Аргылара ацҵара азинқәа иахьынӡарықәшәо еилаҳкаарц Аҟәа ақалақь ахадара архитектура аусбарҭахь ҳнеит. Заказчик обратился к архитекторам. Архитекторы составили проектное решение. Это проектное решение было утверждено мною как главным архитектором города. И выдано разрешение о надстройке дополнительных помещений. Решение такое принимается на основании действующего у нас на территории Абхазии СНиПа градостроительства, застройка, планировка городских и сельских поселений, в котором сказано, что при строительстве новых объектов мы обязаны учитывать и обращать внимание на нормы инсоляции и противопожарные нормы. Расстояние этого объекта до жилого дома, жители которого обратились к нам с жалобой, составляет 9 метров. Это больше, чем достаточно для того, чтобы были соблюдены нормы инсоляции. Я считаю, что все документы, которые мы выдали, выданы на основании действующих законов. Анхацәа апрокуратурахь ирышьҭыз ашәҟәгьы изыхәҭоу аетапқәа ирхысыр ауп. Они обратились в прокуратуру с таким же письмом, с такой же жалобой. Мы подготовили ответ в прокуратуру. Единственное, что он ещё официально не зарегистрирован в связи с тем, что наш глава находится в командировке. Мы подготовили все копии документов, которые были нами изданы. Глава приедет, подпишет сопроводительное письмо, они будут направлены в прокуратуру, и прокуратура будет давать своё заключение в этом отношении. Аҟәа ақалақь ахадара архитектура аусбарҭа аиҳабы лажәақәа рыла, аргылара аанкыларазы азакәантә ҵаҵӷәы ыҟаӡам. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа культура ашҭаҿы. Абас ахьӡуп иаарласны Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ишәыдгалахо адырраҭара ҿыц. Уи хықәкыс иамоуп аԥсуа культура ганрацәала инарҵаулан иҭҵааны, ахырхарҭақәа зегьы ахәаԥшҩы изнагара. Апроект аҿы ирылацәажәоит аихьӡарақәеи аиҵахарақәеи. Адырраҭара иалахәуп акультура зҽаԥсазтәыз аҟазацәа. Ас еиԥш апроект аиҿкаара бзоурахеит аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра анапхгареи акультура министрреи раԥшьгарала. Аҭыхрақәа дрылахәын Фатима Гергиаԥҳа. Адырраҭара аԥсуа культура ашҭаҿы раԥхьатәи аҭыжьымҭа зкхоит аԥсуа жәлар рашәақәа, ишиз, ишыҿиаз, иахьа ахархәара ахьынӡарымоу, ибжьамӡырц азы иҟаҵатәу уҳәа. Ган рацәала ари азҵаара иалацәажәеит аекспертцәа, аҭыхрақәа ирылагаанӡа аԥсуа телехәаԥшра ахантәаҩы Ирина Гырԥҳаи уи лхаҭыԥуаҩ Анна Гәниаԥҳаи адырраҭара ҿыц амҩаԥгаҩцәа Альдона Цкәуеи Алхас Ферзбеи мҩақәырҵон. Ас еиԥш иҟоу апроект ашәаҳәаҩцәа рзы иҿыцуп. Дара ирҳәоит, адырраҭара амҩаԥгаразы ааԥхьара анроу мап шацәырымгаз. Акультура иадҳәалоу апроект ҿыцқәа ыҟазароуп. Ҳара ҳбеиоуп жәлар рашәақәеи рыкәашарақәеи ринструментқәеи рыла. Ахәаԥшҩы уи изнаҳгар, алыҵшәақәа бзиахоит, рҳәон дара. Ааԥхьара ҳарҭан Ирина Шотовна Агрбеи, Анна Гәыниеи, Альдонеи сареи. Ҳалацәажәеит ари апроект, абас, абас ҳгәы иҭоуп, ишԥашәыдышәкыло, шәҳадгыланы шәҳацхраауама рҳәан, ари раԥхьаӡатәны, абри ведущий ҳасаблас ҳаҟоуп, уигьы маҷк ҳгәы хыҭ-хыҭуеит, иалҵуа макьана иҳаздырам, аха иара апроект бзиоуп, избан акәзар, уа иарбахоит апроблемақәа иҟоу, иара апроблема ҳашԥалҵри, иара убри иҟақәоу, иара ҳкультураҟны ԥхьаҟа ицалартә еиԥш убри ҳалацәажәалоит есымша, нас наҟ иацырҵозар иара апроект, есымша иара акультура иазку атемақәа ракәхоит. Адырраҭарахь ааԥхьара змаз аекспертцәа зегьы аԥсуа жәлар рашәақәа ирызҟазоу ракәын. Дара ирҳәон есааира аамҭа цацыԥхьаӡа аԥсуа жәлар рашәақәа зҳәо рхыԥхьаӡара шмаҷхо, биԥарак аҟынтәи даҽа биԥарак ахь ииаго иааргон. Ажәлар рыҩныҵҟа ииуаз, рыбзазара иадҳәалаз ракәын, аиҳаракгьы аибашьра адәаҿы игәышьҭыхган, ихәрарӷьаган, лҳәоит Аԥсны жәлар артист Роза Чамагәуаԥҳа. Хәыҷы даниуаз инаркны ашәа ыҟоуп. Ашәақәа ԥырҵон ҳаԥсуа жәлар, агарашәа уҭахума, анхацәа рашәа, аџьашәа, афырхаҵаратә ашәақәа ыҟан, ҭоурыхтә фырхаҵаратә ашәақәа. Убас иаҳҳәозар, рыԥсҭазаараҟны ираҳауаз, ирбоз, рҭагылазаашьа зегьы ашәа ацын. Адырраҭара зегьы ҿцәажәарала имҩаԥысӡом. Ишьҭыху атемала ашәақәа рҳәалоит, икәашалоит, аинструментқәа дырҳәалоит. Адырраҭара иалахәуп еиуеиԥшым амузыкатә ҵараиурҭақәа рҟынтәи астудентцәа, дара ирымоуп алшара ирызцәырҵуа азҵаарақәа рыҭара. Астудентцәа ирҳәоит гәахәарыла аиҿцәажәарақәа ишырзыӡырҩыз атәы. Ара исаҳаз иҿыцу рацәоуп. Исаҳахьан ашәақәа, ажәытәӡатәиқәа, сабацәа, ҳабацәа, ҳабдуцәа ирҳәақәоз. Усҟара иҵаулан, аҭоурых еилыскааз иаҳа иаҳагьы ирацәоуп. Адырраҭара аԥсуа культура ашҭаҿы иалахәыз ирҳәон апроект даара иаҭахны ишыҟаз, гәахәара дулагьы ишрыдыркылаз. Иаҳа аҿар иахьа изаҳаз абра иалахәыз, уаҵәы иара адырраҭарала изаҳуо, ари аинтернет аҟынгьы иҭарҵозар ҳәа сгәы иаанагоит, зегьы ахәаԥшуеит, иаҳа даҽакала абри ажәлар, аԥсуа жәлар рашәақәа рҿыцтәуп ҳәа апатриотизмра злоу аҿар, иахьа аԥсуа ҷкәын уара уаԥсуаӡам ҳәа иуҳәар дуҿагылар ҟалоит. Усоуп ишааӡо, иахьцалакгьы ҳшьа ҳда иалоуп. Ари икажьтәым, ишьҭыхтәу зҵаароуп ҳәа убас иадгылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара еиҿызкаауаз ианырҳәа, даара сгәы иахәеит сара, избанзар арҭ аӡәгьы азҵаара ишьҭихуамызт, аӡәгьы абас игәы қәҭыжьны иҟан иара. Ажәлар идырбалатәуп, аҿар идырбазароуп ашәа, иара ашәақәагь шырҳәо, иахьырҳәо. Хәыҷы-хәыҷла иаҳцәцо иалагеит абри аԥсуа жәлар. Ԥахьа ҳанааидтәалоз, са исгәалашәоит, саб рыцҳа ашәа аацәыригон, ҳара гәакьа ицҳарӷызон иҳәон. Уи ҳа ҳаиԥш акәӡам. Уи абри ақыҭак аҿы ами, изымҳәоз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Ҳхәыҷқәан исгәалашәоит, ашкол ахь, ашкол сҳәо, кинок ахь ҳцома, театрк ахь ҳцома, гәыԥҩык абас ҳҽеигылан ашәа ҳәо ҳцон. Абри акрыфарҭақәа рҿоума, амашьына аҿоума, кофейни ҳәа иаауеи, убарҭ рҟноума, аԥсуа шәақәа ракәын ирҳәоз зегьы. Уажәы аԥсуа шәа уаҳаӡом. Адырраҭара аԥсуа культура ашҭаҿы аефир аҿы иҟалоит мызк ахь ҩынтә. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба дарԥылеит афбатәи аԥхьара адепутат, аексперт фонд «Аамҭа» ахаҭарнакцәа Натали Смырԥҳаи Алхас Џьынџьали. Аиԥылара убасгьы иалахәын Жәлар Реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Аршбеи, аҳәынҭқарра азинтә политиказы аилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Алхас Ҳагбеи, адепутат Инар Гыцбеи. Аиԥылара иалахәыз алацәажәеит Аԥсни Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәеи реизыҟазаашьа рыӷәӷәара ицәырнаго азҵаарақәа. Жәабранмза 1 азы аԥсуа бызшәа арҿиаразы Баграт Шьынқәба ихьӡ зху агәыҳалалратә фонд ахаҭарнакцәа имҩаԥыргеит апресс-конференциа. Иҟарҵеит афонд аусура аихшьаала, ирылацәажәеит рнапы злаку апроектқәа, иара убас иазгәаҭан ирымоу аусмҩаԥгатәқәа. Апресс-конференциа ахь ааԥхьара рыман амассатә информациатә хархәагақәа рхаҭарнакцәа. Уи ааиртит аԥсуа бызшәа арҿиаразы Баграт Шьынқәба ихьӡ зху агәыҳалалратә фонд аиҳабы Леуан Миқаа. Иахьа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла афонд, ишыжәдыруа еиԥш, афонд аусура иаҿуп, убырҭ ахырхарҭақәа ҳрылацәажәар ҳҭахуп. Избанзар, уи аганахьала зегьы ирдырырц ҳҭахуп иҳамоу ахықәкы, уи адагьы ҳара ҳпрограммақәа рҿы даара ҳаҳәоит ацхыраара шаҳҭаху, адгылара шаҳҭаху. Избанзар, ари ҳазҿу аус, уи еицаҳзеиԥшу усуп, абызшәа арҿиара, ԥхьаҟа агара, убри аҟынтә ари еицаҳзеиԥшу аус аҟны аицхыраара аҭахуп, даара ирацәоуп. Раԥхьа ҳалацәажәар ҳҭахуп ҳметодика, уи ушьҭа ус ҳҳәар ҟалоит, иара нагӡаны иҟоуп, ушьҭа аларҵәароуп иаанхаз. Уи ашьҭахь абра ҳара усоуп ишаҳаԥхьаӡо, ҳазҿу апроект ду, аиԥсабаратәым интеллект, уи аԥсшәа арҵара, уи зегь раҵкьыс идуу проектуп, избанзар уи фундаментхоит аиҭагара аусқәа рҟны. Аинтеллект иара ахала иадуҵо адҵала еиҭанагоит еиуеиԥшым абызшәақәа рахь, ма егьырҭ абызшәақәа рҟынтәи аԥсшәахь. Ахԥатәи ахырхарҭа ҳазҿу аус, акомпаниа «Системеи» ҳареи ақәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит, ҳалагеит асериалқәа, афильмқәа реиҭагара, аԥсшәахь реиҭагара. Убригьы ус асистема ҟазшьаны иҟаҳҵар ҳҭахуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауала, иҳаҩсыз амза анҵәамҭазы аҳәынҭавтоинспекторцәа имҩаԥыргоз агәҽанҵаратә реидқәа раан 426 административтә зинеилагарақәа аарԥшын. Ас еиԥш ареидқәа рымҩаԥгаразы ареспублика мрагыларахьтәи араионқәа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа нарышьҭуеит мраҭашәарахьтәи араионқәа рышҟа. Гагратәи, Гәдоуҭатәи амилициа аусзуҩцәа ареидқәа мҩаԥыргоит Очамчыреи, Тҟәарчали, Галеи. Арҭ ареидқәа реиҿкаашьа ахылаԥшра аиҭоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Чкадуа. Аминистр Вальтер Быҭәба идҵаҟаҵара инақәыршәаны, амилициа аусзуҩцәа азҿлымҳара ҷыда арҭоит амашьына рныҟәцаҩцәа ашәарҭадара маҟа ныҟәырго иныҟәрымго. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, жәабран 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа, асаба, ашьхарахь асы. Уахынла 5 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, ҽынла 3-8 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.